Alhamdulillahi munshil khalqi min adami Thumma salatu ala al-mukhtari fil qidami Amin tadakuri jiranim bidhi salami Majaz tadam anjarami muk lantim bidami Amhabatir rihumin tilqa ikadhimatin wa awmadhal barku fi dhalma'i min idami Fama li'ainayka in kultak fahamata wa ma liqalbika in kultas tawfiqa yahimi Maulaya salli wa sallim iman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlim minal ahwali muqtahami Ya Rabbi bil Mustafa Baligh maqasidana Waghfir lana ma madha Ya wasi'al karami Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa anda alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin Bismillahirrahmanirrahim Faslun ay hadza faslun
wa ma'a ana nakulu innal ma'rifata wajibatun wa ma'a ana lan ing dalem sartane satemene ingsun anna lan ing dalem sartane satemene ingsun iku nakulu berpendapat ingsun innal ma'rifata satemene ma'rifat iku wajibatun wajib wa inna nadhara lan satemene angen-angen al-musila kang nekaaken ilaiha maring ma'rifat iku wajibun wajib. Pasal menjelaskan cukupnya taklid untuk meyakini Allah. Imam As-Sanusi mengatakan, saya berpendapat bahwa makrifat dan pemikiran yang mengantarkan kepadanya adalah berhukum wajib. Makrifat itu wajib, nadhar atau berfikir yang menyampaikan pada kemakrifatan juga wajib. Ini sesuai dengan kaidah lil wasail hukmul maqasid. Wasilah atau lantaran itu hukumnya disesuaikan dengan tujuannya. Fa inna ba'da ashabina satemene sebagiane pira-pira kanca kita iku yakulu berpendapat sapa ashabuna innaman ing satemene wong eta konta kang yakini sapa man fi rabbihi ing dalem pangerane man al-haqqi kang moho hak ngene al-haqqa kelawan bener ngono wa ta'ala lan gumantung bihi kelawan rabbuhu apa i'tiqaduhu keyakinane man alal wajhi ing atase wajah as-sahihi kang sahih fi sifatihi ing dalem pira-pira sifate Allah iku fa innahu satemene man iku mukminun mukmin muwahhidun kang nyuwiciaken Allah muwahhidun kang nyuwiciaken Allah walakin hadza tetapine iki innahu mukminun muwahhidun iku la yasihu ora sah fil aglabi ora sah apa hadza fil aglabi ing dalem kang kaprah illa linadhirin kejaba keduwe wong kang angen-angen walau hasala lamun hasil apa hadza li ghairi nadhirin keduwe wong kang ora angen-angen lam na'man mongko orang ngrasa aman kita orang ngrasa aman kita ayyata khalkhala ing yento gunjang ganjing utawa poyang paying apa i'tiqaduhu keyakinane man fala buddha mongko ora kena ora indana ing dalem mungguh kita apa ayya alama yen to ngerti sapa man kula mas'alatin ing saben-saben masalah min masailil i'tiqadi kang tetep saking pira-pira masalah keyakinan
ngerti bidalilin kelawan dalil wahidin kang siji. Wala yanfa'u lan ora manfaatihu ing man apa i'tiqaduhu keyakinane man illa ayyasdura kejaba yen to metu andalilin saking dalil apa ilmuhu ilmune man bidzalika klan mengkono-mengkono kulla mas'alatin min masailil i'tiqad. Sebagian ashabul asy'ariyah, sebagian murid-muridnya Imam Abul Hasan al-Asy'ari berpendapat bahwa orang yang meyakini kebenaran tentang Allah Ta'ala dan keyakinannya terhadap sifat-sifat Allah bergantung kepadanya dengan cara yang benar, maka orang tersebut termasuk orang mukmin yang mentauhidkan Allah. Saya ulangi ya. Sebagian murid Imam Abul Hasan al-Asy'ari berpendapat bahwa orang yang meyakini kebenaran tentang Allah Ta'ala dan keyakinannya terhadap sifat-sifat Allah bergantung padanya dengan cara yang benar, maka orang tersebut adalah orang yang mukmin dan orang yang mentauhidkan Allah. Namun yang demikian ini pada umumnya hanya diperoleh orang-orang yang berpikir, orang-orang yang mau berpikir tentang sifat Allah, tentang perbuatan Allah, tentang nama-nama Allah. Nah, andai kata hal itu dapat diperoleh orang yang tidak mau berpikir, tentu keyakinannya tidak akan aman dari goncangan-goncangan. Jadi kalau orang itu meyakini sesuatu melewati proses berpikir terlebih dahulu, maka ketika dia sampai pada sebuah kesimpulan, kesimpulan itu akan dia pegang dengan kuat. Berbeda kalau ada orang meyakini sesuatu yang tidak didahului dengan proses berpikir, maka itu akan dikhawatirkan keyakinan itu mudah digoncang. Maka menurutku, kata Imam As-Sanusi, maka menurutku orang itu harus mengetahui setiap permasalahan-permasalahan dalam akidah beserta dalil-dalilnya. Misalnya kita meyakini Allah wujud, dalilnya apa? Meyakini Allah qidam baqa mukhalafatul lil hawadis, ini beserta dengan dalil-dalilnya. Keyakinan tidak akan bermanfaat baginya kecuali bila keyakinannya muncul dari satu dalil. Artinya apa? Keyakinan yang tidak didahului proses berpikir itu tidak ada manfaatnya menurut Imam Sanusi. Kenapa tidak ada manfaatnya? Karena satu saat mudah digoncang. Fa inikturima, falawikturima ya, lamuno dan cepetaken mati sapa man. Lamun dan cepetaken mati sapa man, artinya dia dilalah umurnya tidak panjang. Wa qata'an laqalan teman-teman gumantung apa i'tiqaduhu keyakinane man, gumantung bilbari kelawan Allah, kama
kaya perkara yang bagi kang sayukja apa mah. Wa ajaza lan apes sapa man abas ane nadhari saking angen-angen. Faqala nuli dawuh sapa jamaatun golongan ulama minhum kang tetep saking ashabuna annahu satemene man iku yakunu ana sapa man ana iku mukminan wong kang iman ana iku mukminan wong kang iman. Apabila orang mati dalam kondisi keyakinannya terhadap Allah Ta'ala yang Maha Kuasa, sebagaimana keyakinan yang semestinya, dan tidak mampu untuk berpikir, maka menurut sebagian ulama Asy'ariyah, orang tersebut adalah mukmin. Jadi kalau ada orang mati keyakinannya meyakini terhadap Allah dengan keyakinan yang semestinya, maka meskipun tidak bisa berpikir, menurut Asy'ariyah atau murid dari Imam Asy'ari, orang itu disebut mukmin. Bila ia mampu melakukan pemikiran, ini ada perincian lanjutannya ya. Jadi tadi itu dia tidak berpikir karena tidak menemukan kesempatan berpikir atau memang tidak punya kemampuan berpikir, maka andai kata dia mati dihukumi mukmin. Wa intamakana lamuno mungkin sapa man minan nadhari ing angen-angen walam yandur lan angen-angen sapa man kala dawuh sapa al Ustad Abu Ishaq al Isfirayini yakunu ing dawuh yakunu mukminan asiyan bitarkin nadhari yakunu ana sapa man iku mukminan mukmin asian kang maksiat bitarkin nadhari sebab tinggal angen-angen wa binaan lan krana jenengaken ala asli Syekh Abil Hasan ing atase dasare Imam Abil Hasan Al Asy'ari. Apabila orang tersebut memiliki kemampuan untuk berpikir, namun ia tidak melakukannya. Jadi dia sebenarnya mampu berpikir, tapi kemampuan berpikir tidak digunakannya. Maka menurut Al Ustadz Abu Ishaq Al Isfirayini, orang tersebut tetap dianggap mukmin, hanya saja bermaksiat sebab tidak melakukan proses berpikir. Jadi tetap dianggap mukmin, hanya saja berdosa atau maksiat. Kenapa berdosa? Karena dia tidak menggunakan kesempatan berpikir, tidak menggunakan kemampuan berpikir untuk berpikir, sehingga dia dianggap berdosa. Wa amma kaunuhu anapun utawi ana neman ana iku mukminan mukmin ma'al ajzi sartane apes wal ikhtirami lan mati dadak ngono utawa cepet mati iku fadhahirun pertelo yakni aifi sihati imanihi iku dhahirun pertelo insyaallahu ta'ala. Kalau orang itu tidak mampu berpikir, kemudian keyakinannya tergantung kepada Allah, maka dia imannya tetap dianggap sah dan dihukumi mukmin. Wa amma kaunuhu
Tadi yang bermaksiat kan mampu berpikir tapi tidak berpikir. Yang ini tidak mampu berpikir. Wa amma kaunuhu anapun utawi ana neman. Ana iku mukminan mukmin ma'al qudrati sartane kuwasa. Kuwasa ala nadhari ing atase angen-angen. Wa tarkihi sartane tinggal nadhar. Sartane tinggal nadhar. Faqauluhu utawi dawe Abil Hasan fihi iku tetep ing dalem qauluhu nadharun utawi apa angen-angen pertimbangan indi ing dalem mungguh ingsun wala a'lamulan orang ngerti ingsun sihatahu ing sae qaul al ana ing dalem saiki al ana ing dalem saiki ana ing dalem saiki. Adapun pernyataan Abu Ishaq al-Isfirayin mana tadi? Wa amma kaunuhu mu'minan ma'al qudrati pernyataan bahwa ia mukmin beserta mampu melakukan berpikir, namun ia tidak mau berpikir, maka menurutku dalam hal ini perlu pertimbangan atau pemikiran lebih lanjut. Dan sekarang aku tidak meyakini kebenarannya. Artinya apa? Artinya kalau ada pendapat yang mengatakan bahwa orang yang mampu berpikir dan tidak mau berpikir kemudian meninggal dunia itu dianggap mukmin. Pendapat yang demikian ini saya kira menurut Imam As-Sanusi perlu dipikirkan ulang. Karena tidak pantas wong mampu berpikir, diberi kemampuan berpikir oleh Allah, tidak mau menggunakannya. Ini pendapat ya, pendapat. Fa ingkila lamun den ucapaken apa qad aujabtum teman-teman majibaken sira kabeh an-nadhara ing angen-angen qablal imani ing dalem sadurunge iman alama ing atase perkara istaqarra kang tetep apa ma fi kalamikum ing dalem ucapan sira kabeh fa idza du'iya nuli ing dalem nalikane den ajak sapa al mukallaf wong mukallaf diajak ilal ma'rifati maring ma'rifat faqala nuli ngucap sapa mukallaf hatta anzura sehingga angen-angen ingsun fa ana mongko utawi ingsun al ana ing dalem saiki iku fi mahlatin nadhari ing dalem nyerantekaken angen-angen. Nyerantekaken itu apa? Menunda wa tahta tirdadihi lan ing dalem ngisor-ngisore bola baline nadhar madza utawi apa utawa ing apa takulu ngucap sira kabeh atal zamuna ana ta netepaken sira kabeh hu ing nadhar hu ing mukallaf ngono al iqrara ing ngakoni bil imani kelawan iman fatung kiduna nulim batalaken sira kabeh aslakum ing kaedah sira kabeh fi anna nadhara ing dalem satemene angen-angen iku yajibu wajib apa nadhar qablaha ing dalem sadurunge makrifat
ing dalem sadurunge makrifat. Am tumhiluna ana ta nyerantekaken sira kabeh hu ing nadhar hu ing sapa mukallaf fi nadharihi ing dalem angen-angene mukallaf ila haddin maring bates-batesan ya tatawalu kang dadi dawa bihi kelawan had apa al muda pira-pira mangsa fihi ing dalem indor am taqaddiruna ana ta ngira-ngiraaken sira kabeh hu ing nadhar kira-kiraaken bimiqdarin kelawan kira-kira fatah kumuna nuli ngukumi sira kabeh alaihi ing atase mukallaf bi ghairi nassin kelawan tanpa keterangan. Apabila ditanyakan, kalian telah mewajibkan pemikiran sebelum adanya keimanan, artinya berpikir didahulukan sebelum makrifat. Sesuai makna ucapan Anda itu, lalu bila seorang mukallaf disuruh untuk makrifat atau beriman dan ia menjawab nanti dulu sampai saya melakukan pemikiran, sebab sungguh sekarang saya masih dalam masa berpikir yang lama dan sedang mengulang-ulangnya, maka apakah pendapat Anda? Apakah kalian akan mewajibkannya untuk mengakui keimanan sehingga kalian merusak prinsip-prinsip Anda sendiri? Prinsipnya apa? Prinsipnya nadhar sebelum iman, sehingga Anda merusak prinsip Anda sendiri yang mewajibkan berpikir sebelum makrifat, atau membiarkannya melakukan penalaran sampai waktu yang tidak diketahui batasnya, atau kalian telah tentukan batas waktunya sehingga kalian menghukumi tanpa nas. Ini artinya apa? Kalau kita menyangkal pemikiran yang dulu, kenapa nadhar itu lebih dahulu daripada makrifat? Kalau kamu menyangkal, andai kata ada orang yang diajak beriman dan kemudian dia mengatakan, tunggu sebentar, saya berpikir dulu, sampai lama dalam waktu yang tidak ditentukan, apakah kalian menghukumi orang ini nanti andai kata apa? Andai kata waktunya itu lama sekali, atau kamu paksa untuk mengakui keimanan dengan perkiraan waktu yang sebentar? Fal jawabu utawi jawabane iku ana utawi ingsun, iku nakulu ngucap ingsun, amal qaulu anapun utawi pendapat, biwujubil imani kelawan wajibe iman, qablal ma'rifati ing dalem sadurunge makrifat, qablal ma'rifati ing dalem sadurunge makrifat. Fadaiku fadaifun pendapat kang apes, lianna ilzama tasdiki krana satemene netepaken beneraken, bima kelawan perkara layuk lamu latuk lamu kang durung den weruhi apa sihatuhu benere mah, iku tu'addi nekaaken apa ilzam, nekaaken ila taswiyati maring madhaaken bainan nabiyyi ing dalem antarane nabi wal mutanabbi lan wong kang ngaku-ngaku dadi nabi.
Maka jawaban saya adalah, kata Imam Sanusi, adapun pendapat yang mewajibkan iman sebelum ma'rifat itu adalah pendapat yang lemah. Sebab mewajibkan pembenaran terhadap sesuatu yang belum diyakini keabsahannya akan mengantarkan pada penyamaan antara nabi dan orang yang mengaku-ngaku jadi nabi. Jadi sangkalan Imam Sanusi ini apa? Beliau tidak setuju bahwa nador iman terjadi sebelum ma'rifat. Ma'rifat itu ngerti, iman itu percaya. Belum ngerti saja belum, apalagi percaya. Dan membenarkan sesuatu yang belum diketahui itu sama dengan mengakui atau menyamakan nabi dengan orang yang ngaku-ngaku jadi nabi. Orang beriman kepada nabi, membenarkan nabi itu setelah ngerti kok. Artinya setelah ma'rifat. Berarti ma'rifat dulu baru iman. Wa annahu lan sak temene mukallaf iku yu'minu iman sapa mukallaf awalan ing dalem kawitane. Fanadhara nuli angen-angen sapa mukallaf. Fatabayyana mongko dadi pertelo lahu keduwe mukallaf apa al-haqu kang bener. Fayatamada mongko netepi sapa mukallaf. Au yatabayyanu utawa dadi pertelo lahu keduwe mukallaf apa al-batilu kang batil. Fayarji'u nuli bali sapa mukallaf. Wa qad yataqada halih teman-teman yakini sapa mukallaf al-kufra ing kufur. Sebab mewajibkan pembenaran dengan sesuatu yang belum diyakini keabsahannya mengantarkan pada penyamaan nabi dan orang yang ngaku-ngaku jadi nabi. Pada penetapan awal mulanya ia beriman, lalu berpikir, menemukan kebenaran dan meneruskan keimanannya. Atau ia berpikir dan menemukan kebatilan, lalu kembali pada kondisi sebelumnya, yakni kufur. Jadi kalau orang kafir itu harus iman dulu sebelum ma'rifat. Kemudian setelah iman dia baru berpikir dan kemudian ma'rifat, maka akan terjadi kemungkinan dia berpikir menemukan kebenaran, ternyata Islam itu benar. Kemudian dia meneruskan keimanannya. Atau orang kafir itu iman dulu, kemudian berpikir dan menemukan kebatilan di dalamnya. Ternyata tidak benar agama yang saya percaya ini. Akhirnya dia kembali. Kalau Islam yang dimaksud ya dia masuk Islam dulu, kemudian berpikir tentang Islam dan menemukan kesalahan di dalam Islam, dia kembali kepada kekufurannya. Kira-kira begitulah. Sehingga pendapat yang rasional itu orang yang ma'rifat dulu, nadhar dulu, kemudian ma'rifat, dan kemudian pada puncaknya mencapai keimanan. Ini tentu tidak bisa kita samakan dengan imannya Sayyidina Abu Bakar, imannya Sayyidina Ali, imannya sahabat-sahabat yang awal-awal Nabi jadi Nabi, mereka masuk Islam. Itu sudah bukan ranah berpikir lagi, tapi langsung iman, langsung percaya, langsung membenarkan.
Fayuqalu mongko den ucapaken lahu maring ngene. Wa amma idza da'ana pun utawi ing dalem nalikane numpreh sapa al matlubu wong kang den tuntut, wong kang den perintah, wong kang dituntut bil imani kelawan iman, diajak ilan nadhari maring angen-angen. Fayuqalu nuli den ucapaken lahu maring matlub apa ing kunta lamun ana sira iku ta'lamu ngerti sira an-nadhara ing angen-angen, fasrud mongko becik nekakno sira hu ing nadhar. Wa ing kunta lamun ana sira iku la ta'lamu ora ngerti sapa sira hu ing nadhar, fasma mongko becik ngrungokno sira hu ing dalil. Wa yusri dalan yen to nekaaken dalil sapa wong kang ngajak utawa talib, nekakno dalil sapa talib fi saatin ing dalem kesempatan alaihi ing atase matlub. Fa in amana lamun iman sapa mukallaf tahaqqaqa mongko dadi nyata apa istirsyaduhu amrih nuduhaken matlub. Mau amana mau ya iso mukallaf ya iso matlub. Wa in abalamun bangkang sapa mukallaf utawa matlub tabayyana mongko dadi pertelo apa anaduhu angase matlub. Fa wajaba mongko wajib apa istikhrajuhu amrih ngetokaken matlub minhu saking anad bisaifi kelawan pedang. Au yamutu tau mati sapa muka sapa matlub. Wa ing kana lamun ana sapa matlub iku miman saking wong safana kang campur sapa man, campur ahlul islami ing wong Islam. Wa alima lan ngerti sapa matlub tariqal imani ing carane iman, lam yumhal mongko ora den srantekaken sapa matlub saatahu ing saatan ing waktu. Adapun ketika orang yang diajak beriman tadi meminta berpikir terlebih dahulu, maka katakanlah kepadanya, bila Anda mampu melakukan berpikir, tentunya berpikir yang benar, maka lakukanlah sekarang juga. Jangan ditunda-tunda. Bila tidak mampu berpikir, maka dengarkanlah dalil yang saya sampaikan. Dan alur pemikiran yang benar disampaikan kepadanya dalam waktu yang secukupnya. Artinya diajak dialog, diajak berpikir dengan metodologi berpikir yang benar. Nah, bila beriman maka ia nyata-nyata telah mendapatkan petunjuk. Tetapi bila ia menolak maka ia jelas-jelas telah mengingkarinya. Maka pengingkaran itu wajib dikeluarkan darinya dengan ancaman pembunuhan. Artinya kita boleh ngancam dengan ancaman pembunuhan kecuali ia telah mati tanpa dibunuh. Lah, apabila itu tadi orang yang tidak kumpul dengan orang Islam, jadi misalnya kita dakwah ke Cina, ke Jepang, ke Amerika, di mana mereka tidak tahu sama sekali kebiasaan tata cara beriman. Beda dengan orang yang sudah kumpul dengan orang Islam. Wa in kana mimman sakona ahlul Islam.
apabila ia hidup bersama umat Islam dan telah ngerti tata caranya, ngerti tata cara beriman, maka tidak diberi waktu sedikit pun untuk menunda keimanannya. Jadi kalau orang itu menjadi tetangga kita, orang-orang Islam di sekelilingnya, dan dia menyatakan apa? Menyatakan keinginan untuk apa? Masuk Islam, jangan ditunda. Atau diajak, tapi kita ini apa ya? Ini bukan Darul Islam. Ini ngomong kok dibunuh melanggar undang-undang, Pak. Iya, kita ini bukan negara Islam. Jadi ini konteksnya kalau ada di negara Islam. Kalau kita dialog biasa sekarang. Kalau dialog-dialog yang kita lakukan itu ternyata menyampaikan dirinya pada hidayah, alhamdulillah. Kalau tidak ya sudah, biarkan. Nah, maka ia tidak diberi waktu sedikit untuk menunda keimanannya. Tidakkah kamu tahu bahwa ulama mensunahkan memberi kesempatan kepadanya? Mungkin ia murtad karena keraguan, lalu ditunggu sebentar, mungkin ia dapat mengganti keraguannya dengan keyakinan, atau mengganti kebodohannya dengan ilmu. Pemberian kesempatan seperti ini pada orang-orang yang murtad tersebut tidak wajib, karena keyakinan dapat dihasilkan dengan berpikir yang benar dalam permulaannya. Jadi kalau ulama-ulama itu ada orang murtad tidak langsung dibunuh. Kenapa? Ya ditunda dulu, barangkali dia nanti menemukan. Dari keraguan-raguan menjadi yakin, dari yang tidak tahu menjadi tahu. Ala tara ana tora ningali sira. Annal murtada ing sak temene wong murtad iku istahabba demen sapa fihi ing dalem murtad sapa al ulama al imhala ing nyerantekaken la allahu menawa murtad iku inna murtadda angin pestine murtad sapa murtad lerai bin krono mamang fatu rabbasu mongko den tunggu sapa bihi murtad muddatan ing dalem mangsa la allahu menawa murtad iku ayu raji ayen tong ganti sapa murtad asyaka ing mamang bil yakini kelawan keyakinan wal jahlalan ing kebodohan diganti bil ilmi kelawan ilmu, bil ilmi kelawan ilmu. Dah. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal khusna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal khusna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal khusna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi wardidhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.